As we move into Society 5.0, IoT systems, more and more people will be using this technology, guys. I could bet you on that. I could bet you on that, man. And it's more than likely going to be used in the corporate firms and the businesses and smart buildings, right? And I'm sure even at homes as well in smart cities. Let's take a look at the video. 安心、簡単、お手頃価格で仕事もはかどる Jasmy セキュア PC Safe, ブロックチェーン搭載は easy, and Jasmy だ affordable. Awesome stuff. け急速に普及するテレワーク Telework is rapidly becoming popular. Remote work, guys. I spoke about this in a previous video. しかし現状のテレワークには様々な課題があります。業務状況の可視化、情報漏洩対策、導入にかかる負荷、Information leak protection. 多くの企業が抱える課題を Jasmy セキュア PC が解決します。3つの特徴がテレワークに欠かせない業務状況の可視化、セキュリティ対策、PC 機能の管理を実現します。まず重要なのは業務状況の可視化。うちの従業員、本当に働いてくれているだろうか。自分の仕事は正しく評価されているだろうか。It could also be used to check to see if their workers are working efficiently and evaluating their work. That's nice stuff, man. That's very bullish stuff. Again, this is gonna be great for businesses, right? In Japan and who knows, in the whole world, man, as we know it, guys. Because we're in an age now where data security is more important than ever. 業務状況の可視化を実現するのがドライブレコーダー機能。テレワーク中の PC の稼働状況、利用しているアプリやファイル、ウェブサイトへのアクセス状況を可視化。Oh, so that's the full explanation of the drive recorder. It shows you visualized of the work status. Okay, interesting. Oh, that's actually great to see. This is great stuff. ユーザー自身や許可された管理者がそれらの状況を簡単に把握できます。このように操作ログや操作履歴がしっかりと残るため、日頃適切な人が適切なデータにアクセスしているかを把握することができます。Giving access to people to the right data on a daily basis. Awesome, man. つまり、情報の不適切な使用があった場合、原因を特定することができます。次に、セキュリティ対策です。情報漏洩やデータの不正利用が心配だ。ゴーストドライブ機能。And this is where the ghost drive function comes in. Jasmy セキュア PC では暗号化された仮想データ領域が設けられます。これをゴーストドライブと呼びます。このゴーストドライブは PC の持ち主であっても指定のネットワーク接続時、管理者から許可された場合。Interesting. Wow, okay. So even if you're the owner of the PC, the ghost drive can be only used under certain conditions, such as when you connect to a specified network and have permission from the administrator. Okay. So that's how, again, we could have the lock on the data for these, whoever owns the PC, the company, your self-use. That's very interesting and awesome to see, guys. 可能となるものです。PC 盗難時の不正アクセスや USB に接続したデバイスなどによるデータの持ち出しなどを防ぐのです。So to prevent unauthorized access by boys to PCs and taking out of the data from devices connected to the USB. Okay, so that also protects you from USB hacks, because people have hacked malware USB drives that they could connect to your PCs through the ghost drive and the drive recorder that is protected, man. And as well, the PDLs is also being built in is great.
3つ目は PC 機能の管理です。従業員に預けている PC に何かあった場合、どうすればいいんだろリモートハンドリング機能。Jasmyセキュア PC なら、社員の使用している PC の画面ロック、USB ストレージの接続をオン・オフする、ゴーストドライブの使用を許可・停止するといった操作を管理者がリモートで実行できます。さらに PC の稼働環境やアクセス履歴を確認。 Interesting, man. That is bullish. I never actually saw this, man. This is so bullish. This gives you a full breakdown of what the Jasmy Secure PC has developed, and this is awesome. So you could have full control over the PC as well to protect the data of your company. リモート環境における快適性や安全性を維持します。これにより Windows OS のアップデート状況も確認可能。遠隔で個別の PC の管理が可能となるため、管理者も安心 And し you て can control them remotely as well. Awesome. 業務を任せることができます。う。特徴は分かったけれども、うちの会社にも導入できるだろうか。Jasmy セキュア PC は手頃な価格でご利用いただけます。ユーザーが使用する PC にインストールするエージェントプロが月々1台440 Professional maintenance and provided monthly 円、 440 yen per device. 管理者用のマネージャーが月々1台2640円です。インストーラーの指示に従うだけで簡単に導入でき、また運用も簡単なので専門的な人材を必要としません。事業規模に Interesting also. So if you have a PC right now, you could install the secure PC to your computer if you have a computer. You don't actually have to buy the physical computer. You could just get the operating system. Awesome. 関わらず、さまざまな企業様にご利用いただけます。Jasmy独自のブロックチェーン技術を基盤に開発されたJasmyセキュア PC は、新たな働き方を模索するすべての企業様に対して安心と快適さを提供します。多様な働き方へのソリューションをもっと多くの企業とチームに、Jasmyセキュア PC でシフトしませんか？安心、簡単、お手頃価格で仕事もはかどるJasmyセキュア PC。ブロックチェーン搭載はJasmyだけ。Awesome. Bullish. Very bullish. That is great. There's so much features. There's so much to use. And I'm sure businesses and companies will find this product from the Jasmy team to be a necessity for their company and their business in the future, man. They've already set up the website, and the website looks very cool. The apps built into the PC look so sleek, and the user interface looks so refreshing as well. Looks very simple and convenient. This is great. This is great from the Jasmy team, man. That's why I say the developments never stop, and that's what I'm looking at. I'm looking at the consistent development for the project, guys. So, Jasmy fam, thank y'all so much for tuning in. As always, please be sure to like, comment, subscribe, hit that notification bell, share the videos with your friends and family. Really appreciate all the support. I'll catch you in the next one.